Ja sag mal, die Polizei schon. Bezahlte Wahnsinnige. Oh Gott, jetzt ruft die Kato. Niko, I've been invited to your cousin's wedding. I didn't think you guys knew each other. Nor did I. He called me up and said that you really liked me and wanted me to be there. Is that true, Niko? I guess it is. I'll see you at the wedding then. Nein, Mann, das stimmt net. Ich mag die gar net. Ja, du blöde Kuh. Wo muss ich zur Hochzeit? You're blocking traffic. Get moving. Ja, das sind Ereignisse, ha? Von der Beerdigung zur Hochzeit. Und zwischendrin mal einen Auftragsmord. Genauso gehört sich das. Oh, Scheiße, verkehrt abgebogen. Und da sind wir wieder. Bei der geheimnisvollen Telefonzelle. Zeigt das. Mal schauen, was er hat. I'd like some work, my friend. You got anything? I have a client with a problem. You'll get your normal rate to assist them with it. There's some heat on this one. The target is at the police station in Leftwood. Mein normales Honorar. Das muss einmal deutlich erhöht werden, gell? Ich mein, meine Ausgaben sind höher. Ja, pass mal auf, das könnt ich noch schnell. Wie schaut denn aus? Ja, pass auf. Ein bisschen mehr schadet nie, gell? Schnell noch umflitzen. Feel free to browse, buddy. Grüß Gott, ich bin's. Don't try anything funny. Eine Panzerfaustgranate, 5000, oh Gott, ist die teuer. Der macht mich arm. Bisschen mehr, gell? Wie schaut denn da aus? Und dann brauch ich noch eine Kalaschnikow. Das. Wie schaut das aus? Haben wir voll, gell? Und eine Sniper. Ja gut. Jetzt sind wir wieder bestens ausgestattet. Have a good day, sir. Und jetzt sind wir bereit zum Morden. Und er hat gesagt, ich muss nach Leftwood ins Polizeirevier. Das sind meine Freunde. Oh Gott, freut mich gar nicht. Der Mann stinkt nach Ärger. Ja, wo soll denn die sein? Wahrscheinlich wieder mal durch die ganze Stadt. Das bin ich schon gewohnt, gell? Ja, da vorne ist, glaub ich. Pass auf, Abkürzung. Da im Hinterhof. Ein echter BMW kann das. Ein unechter kann das nicht, gell? Bisschen Eindruck schinden. Gehört dazu. Schalte die Zielperson aus. Ach, der da. Das is alles. Mehr nicht. Dann haben wir gleich. Na gut. Hat schon hinter sich. I closed that file for you, brother. Righteous. I'll get our payment. Contact me on the outside line for more jobs. Ja, desmal hab ich 3000 gekriegt. Aa net die Welt, gell, muss ich sagen. Jetzt könnt ma allerdings zu Jerry fahren. Dann die Männer, ha? Der Jerry, der sitzt im Gefängnis. Da unten. Der Little Jacob, ja, was möcht denn der? Was zusammen unternehmen? Nein. Ich bin doch ein schwer beschäftigter Killer. Ja, pass auf. Auf ins Gefängnis. Bellic, I have your man. He's been flown in. We're going to drop him in the airport cargo area for you. No more jobs? Is that it? Am I out? You're out. You've done good things for us. You'll be grateful. That said, I've given you a lot of protection. From here in, you're alone. Goodbye. Was war das jetzt? Ja gut, scheiß drauf. Ich brauch nicht, gell? Ich hab ja meine Kalaschnikow. Der Roman, oh. Roman, they brought Darko Brevic into the country for me. This is almost over. I'm going to finish it. Niko, you can't do this alone. I'm coming with you. Come collect me from Firefly Island. All right. Wait there for me. Hol Roman ab. Nein, ich bin noch auf dem Weg ins Gefängnis. Das ist wahnsinnig. Ja, wo soll ich jetzt hinfahren? Hier ist da drüben. Moment. Jetzt schau ich erstmal beim Gefängnis vorbei, gell? Das ist schon vor der Nasen. Immer diese Hetzereien. Ja, was ist denn da los, schön? Nur rumstehen, noch nicht arbeiten. Jerry, wo ist der? Ah, da ist er. Da bin ich schon mal vorbeigefahren, gell? Ja, und, wie schaut aus? Darf ich nicht rein, ha? Oh Gott, da muss ich tatsächlich zu Roman. Scheißdreck. Hilft nix, andere Richtung. Immer wenn der schreit, muss ich springen, gell? Halt weiter den Köter. Ich mein, ich wird allerdings ein weiter Weg, gell? Schön. Ich muss ja außen rundum fahren. Scheißdreck. Jetzt sag's mal, habt's das kein Boot, hä? Das nervt. Durch die Gitter. Ich brauch ein Boot. Es geht schneller. Da drüben war eins. Ich brauch ein Boot in der Not. Ah, da ist auch eins. Pass auf. Ich steig da ein. Oh Gott, mein schöner Anzug. Also, bin ich blöd? Jetzt aber. Pass auf. Eine Riesenabkürzung. Da die Männer. Ich muss ja grad, pass auf. Da rundum, oder? Es ist zwar stockfinster, aber scheißegal. Um meinen Verfahren kann ich mich nicht. Hey, schau das an. Die Freiheitsstatue. Do man ich, ware ma aa noch nik, oder? Pass uff. Ich du se mol umkreisen, oder? Ja, des is doch Gegenverkehr. Diese Rowdies auf hoher See. Ich dreh mol eine Runde, oder? Was soll des sei? Oh Gott, eine Boje. Die Freiheitsstatue von Liberty City. Die war früher mol in New York City. Ah, jetzt muss ich grad do rundum gehn. Ja, pass uff, wo bin ich? Ich bin do unten. Jetzt muss ich grad do vorne anlegen. Do hab ich mir zumindest den ganzen Verkehr gespart, gell? Die ganzen Taxis, die uns terrorisieren. So, mir kann ich hupen. So, geil. Das Nebelhorn des Grauens. Weg, du Landratte. Ja, schön. Mit seinem Krabbenkutter. Jetzt tät ich mol sagen, jetzt muss ich grad do vorne irgendwie lang gehn, oder? Na, wart, ich do. Vorsicht, Freunde, ich komm jetzt. Halt des. Wie ich's gelernt hab. Und dann is do vorne irgendwo der Roman. Er möcht jetzt heiraten oder gehn ma zu den Darko, wie der heißt. This debonair is like a smoking girl. That's right. Ich seh schon, ein Ehestreit am Strand. Des gehört aa mol dazu, gell? Roman! Schau immer, er zieht dann durch. Nein. Mit dir geh ich nicht heim. Excuse me. Ich könnt eigentlich, pass auf, ein Auto vertragen. Nehmen wir den da. Der passt zum Anzug. Geh weiter, du Kisten. Roman, ach, da vorne is er. Wo? Ach, da schön. Cousin, there you are. Komm, bleib stehen. They are bringing him to the cargo bay at Francis International. I do not want to be late after I've waited so long. Begib dich zum Treffpunkt. Ja, und dann? Well, this is the big moment that you've been waiting for for so long. I hope you will not be disappointed. Disappointment is not a consideration. I have not been the same man since the day that Darko betrayed us, since I saw those things. You lost a lot of friends that day, Niko. We both did. In some way, our friends from the village were lucky. I lost myself that day too. Everything that was good and innocent in me died along with them. If I could live those hours again, I think I would have preferred to be buried in the pit along with everyone else. This is all that is left of me. What am I good at, Roman? What is my trade? I deal in death. Because that is all that is open to me. I will tell you what you are good at, Niko. You are a good cousin and a good friend. You still have integrity. No matter what you say, there is humanity in you. You still have the power to be good. It's important that you believe that. Maybe I will start to believe it when Darko is dead. That might give me some perspective. This killing must stop sometime, Niko. Once this is done, then you must begin to forgive. Think about your future instead of the horrible things that have happened to you. To us. To all of us. In the past. After this is done, then we can talk about forgiveness and redemption. Now is not the time for such conversation. Ja, wart einmal. Ich kann mir nämlich vorstellen, dass sich der Darko nicht einfach so knallen lässt, oder? Und so blöd is er nicht. Onkel Darko, wo ist der? Grüß Gott, bin ein Besucher. Ah, da vorne.